ceuˬ. Dawˇ laˇ k'oꞈ-e tehꞈ ngaˬ awˬ tuˬ ziˉ biˇ jaw laˇ. Nawˬ dehꞈ ziˉ loꞈ-e ngaˬ awˬ yawˇ meuˇ biˇ duˬ laˇ. Nawˬ kaꞈ ziˉ laˇ k'oꞈ-e tehꞈ ngaˬ jawˇmawˇ Sanˍ hpaˍ-oˬ, Sanˍ hpaˍ k'oꞈ-e taˇ Sanˍ hpaˍ peuˬ Yeˍsuˆ-oˬ, teˇ ceuˬ leh k'oꞈ-e taˇ nawˬ nehˬ leh chaw mawˇ, nawˬ dehꞈ ziˉ g'awˇ mawˇ saˍ laˇ dawˇ tawˆ luˬ, a mehˍ mawˇ. Awˬ miˬ yehˬ-oˬ, ngaˬ uiˍ tiˉ ziˉ jiˇ ngeh k'oꞈ-e jaˇ chaw ma. Haˍleˍluˍyaˍ, oˇ haˍleˍluˍyaˍ, oˇ. Paˍ hui miˬ yehˬ nawˬ jaˇ ceuˬ, oˇ haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Paˍ hui miˬ yehˬ nawˬ jaˇ ceuˬ. Dawˇ laˇ k'oꞈ-e tehꞈ ngaˬ awˬ tuˬ ziˉ biˇ jaw laˇ. Nawˬ dehꞈ ziˉ loꞈ-e ngaˬ awˬ yawˇ meuˇ biˇ duˬ laˇ. Nawˬ kaꞈ ziˉ laˇ k'oꞈ-e tehꞈ ngaˬ jawˇmawˇ Sanˍ hpaˍ-oˬ, Sanˍ hpaˍ k'oꞈ-e taˇ Sanˍ hpaˍ peuˬ Yeˍsuˆ-oˬ, teˇ ceuˬ leh k'oꞈ-e taˇ nawˬ nehˬ leh chaw mawˇ, nawˬ dehꞈ ziˉ g'awˇ mawˇ saˍ laˇ dawˇ tawˆ luˬ, a mehˍ mawˇ. Sanˍ hpaˍ k'oꞈ-e taˇ Sanˍ hpaˍ peuˬ Yeˍsuˆ-oˬ, teˇ ceuˬ leh k'oꞈ-e taˇ nawˬ nehˬ leh chaw mawˇ, nawˬ dehꞈ ziˉ g'awˇ mawˇ saˍ laˇ dawˇ tawˆ luˬ, a mehˍ mawˇ. Dawˇ laˇ k'oꞈ-e tehꞈ ngaˬ awˬ tuˬ ziˉ biˇ jaw laˇ. Nawˬ dehꞈ ziˉ loꞈ-e ngaˬ awˬ yawˇ meuˇ biˇ duˬ laˇ. Nawˬ kaꞈ ziˉ laˇ k'oꞈ-e tehꞈ ngaˬ jawˇmawˇ, a mehˍ mawˇ. Awˬ miˬ yehˬ-oˬ, ngaˬ uiˍ tiˉ ziˉ jiˇ ngeh k'oꞈ-e jaˇ chaw ma. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Paˍ hui miˬ yehˬ nawˬ jaˇ ceuˬ. Mvuhˬ beh miˇ beh beh-oˬ. Aˉ dawˬ beh ngeh mvuhˬ hawˇ ve miˇ awˬ Miˬ yehˇ beh-oˬ meh. Mvuhˬ hawˇ ve miˇ yawˇ hkanˍ-anˉ hk'aˇ ca ve yawˬ jeˬ na luˬ hawˇ ve, yawˇ dehꞈ hk'aˇ dehꞈ ve yawˬ jeˬ na luˬ-anˉ a yawˬ beh-oˬ meh. Aˉ saˍ saˍ laˇ jawˬ-ehˉ tcuhˉ haˍ zaˍ-anˉ beh-oˬ meh. Tcuhˉ haˍ zaˍ-anˉ beh ngeh a yawˬ ve a g'euˆ-anˉ duˇ niˆ beh-oˬ meh. Aˍdanˍ hawˇ ve Eˇvaꞈ a chaw jeˬ hu beh-oˬ tcuhˉ haˍ piˍ-oˬ meh. Miˇ chaꞈ zaˍ dawˬ taw luˬ a nyaꞈ o neh jeuˬ le o le-oˬ meh. A nyaꞈ tcuhˉ zaˍ-anˉ Miˬ yehˇ kaˍ ve miˇ neh Eˍdeˍ leh hkuˇ muiˬ duiˬ duiˬ yaˇ hk'oˆ laˬ k'oˆ biˇ jawˇ-oˬ meh. Iˍbaˆ mvuhˇ dawˬ beh-oˬ. Htiꞈ nawˉ aˬ, Aˍdanˍ hawˇ Eˇbaˆ aˬ nyaꞈ Miˬ yehˇ uiˍ ehˉ dawˬ maˍ naˉ haˍ ni Iˍbaˆ mvuhˇ uiˍ meh. Hk'e miˇ neh Miˬ yehˇ neh aˬ yawˬ nyaꞈ-oˬ, Eˍdenˍ yaˇ hkuˇ laꞈ nyiˇ hpawˇ hteˇ dzeh nehˬ uiˍ meh. Miˬ yehˇ uiˍ ehˉ dawˬ maˍ naˉ haˍ g'uiˬ uiˍ jaˬ Iˍbaˆ meh. Iˍ nawˉ miˇ saˍ hui hk'oˆ taˆ Iˍbaˆ mvuhˇ pyawˇ htaꞈ uiˍ meh. Miˬ yehˇ-oˬ yehˬ bawˬ shehˇ lo-ehˉ ehˉ niˇ g'a-eu, jaˬ myawꞈ myawꞈ-eu, suhˉ hk'oꞈ hk'oꞈ-eu, diˬ-eu chehˇ-eu, heuˬ loꞈ-ehˉ g'eh-eu deuˬ-anˉ tcuhˉ haˍ zaˍ deuˬ mvuhˇ luˬ-eu meh. Tcuhˉ haˍ zaˍ-eu nui ma laꞈ hk'oˆ htiꞈ g'a htiˇ g'a myaꞈ na-eu, nui hk'awˇ huiˍ-eu, janˇ g'eh haw-eu, hk'aˬ miˬ sho-eu, aˬ chawˇ byiˇ-eu, heuˬ loꞈ-ehˉ g'eh-eu yaw haiˬ jeˬ tiꞈ pyawˇ ni awˬ meh. Miˬ yehˇ ehˉ-eu yawˇ tsaˍ yawˇ dawˇ tcuhˉ haˍ htiꞈ g'a-e maˍ jawˇ-a, htiꞈ g'a tehˉ hk'awꞈ maˍ jawˇ-a, dawˬ tawˆ loꞈ Iˍbaˆ mvuhˇ uiˍ meh. Yawˬ g'aꞈ na luˬ shiˉ ngeh Miˬ yehˇ-oˬ mehˍ shi yaˇ yawˬ-awˬ, yaˇ hk'aˬ yaˇ daꞈ-awˬ, hk'ehꞈ-eu k'a-eu jeˬ-anˉ yaˇ daꞈ-eu yawˇ tuˬ bawˬ meh. Yeˍsuˆ dehꞈ le-euˬ. Miˬ yehˇ aˬ duiˬ-anˉ gaˬ duiˬ duiˬ-eu miˇ neh, aˬ duiˬ-anˉ biˇ hk'a k'oꞈ le-eu g'aˇ tuˬ, hk'a k'oꞈ-eu g'aꞈ biˇ e-euˬ meh. Hk'a k'oꞈ le-euˬ hk'oˆ g'aꞈ Yeˍsuˆ hk'a le meh. Miˬ yehˇ neh lehˬ hawˬ htaꞈ-eu loꞈ-ehˉ tzuhˇ laˇ-euˬ nyi hpaˇ k'oꞈ-anˉ Iˉsaˍreˍlaˆ miˇ hk'aˬ laꞈ hk'oˆ jaˇ-eu Behˍlehˍhehnˍ laꞈ hk'oˆ hk'a k'oꞈ-eu g'aꞈ dehꞈ le-euˬ meh. Yeˍsuˆ-anˉ hk'aˇ jaw-eu tcuhˉ haˍ Iˍbaˆ yaˇ buˬ iˉ-awˬ, mvuhˇ maˍ maˍ byaˇ yaˇ ziˉ dehꞈ-eu jeˬ za-eu meh. Miˬ yehˇ dawˬ hkawꞈ mehˍ-eu. Yeˍsuˆ aˉ koꞈ 30 ehˉ g'aꞈ ni pyawˬ ngeh, Gaˍliˍlehˇ miˇ hk'aˬ Yawˇdanˍ lawˇ baˬ gawˇ htawˇ dawˬ mehˍ chaw mehˍ-euˬ meh. Iˉsaˍreˍlaˆ miˇ hk'aˬ laꞈ hk'oˆ jaˇ-eu Yuˇdaꞈ miˇ hk'aˬ meuˍ yaw nyiˇ deuˬ hawˇ-eu hpu deuˬ-anˉ k'awꞈ mehˍ-euˬ meh. Aˬ yawˬ ehˉ-eu Iˍbaˆ noeˍ po-awˬ Miˬ yehˇ jawˇ gaˇ g'oˍ laˇ-oˬ. Aˬ jeˬ miˇ neh ehˉ naˇ, miˇ tsaˍ hui aˉ saˍ saˍ-eu aˉ naw hawˇ-eu Miˬ yehˇ yaˇ hk'aˬ daˇ-eu aˉ naw keu le shawˍ-e meh. Yeˍsuˆ neh mvuhˇ-euˬ zuhˬ leˇ hpaˍ geh-eu jeˬ, hkuiˉ kuˆ laꞈ kuˆ deuˬ, naˍ bawˬ deuˬ, aˬ dzawˬ deuˬ, mawˇ bawˬ sho-eu deuˬ, chi duiˇ naˇ-eu deuˬ hawˇ-eu, naˍ gawˇ nuˇ deuˬ hpiˇ luˬ-eu tcuhˉ haˍ deuˬ Yeˍsuˆ jawˇ gaˇ laˇ-euˬ meh. Yeˍsuˆ aˬ yawˬ maꞈ-anˉ laˇ htaꞈ nehˬ nyi meh leh, jaw-eu miˇ neh laˇ-euˬ meh. Yeˍsuˆ aˬ yawˬ maꞈ-anˉ g'awˬ shaˍ gaˬ-awˬ laˇ htaꞈ nehˬ-euˬ meh. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, jawˇ shaˉ doˆ-eu tcuhˉ haˍ naˍ gawˇ laꞈ shaˍ-eu g'aꞈ-anˉ maˍ loˍ-a. Naˇ-eu gawˇ-eu tcuhˉ haˍ tehꞈ aˬ yawˬ-anˉ loˍ-eu meh. Yawˇ tsaˍ yawˇ dawˇ tcuhˉ haˍ deuˬ-anˉ hk'a k'oꞈ-eu leh ngaˇ miˇ tsaˍ hk'oˆ taˆ oe-euˬ maˍ ngeuˇ, Iˍbaˆ zaˍ deuˬ-anˉ hk'a k'oꞈ-eu leh oe-euˬ maˍ. Dehꞈ-eu saˍ laˇ biˬ-eu Yeˍsuˆ. Htiꞈ nawˉ-aˬ, lawˬ tzuhˬ-awˬ law law ma ceh do luˬ ngeh, Yeˍsuˆ jaˬ lehˇ lehˇ ma-anˉ laˇ naˍ-awˬ, zaˍ laˇ deuˬ iˉ cuˬ-anˉ maˍ biˇ gaˇ nuˬ ni hk'a k'oꞈ nehˬ-euˬ meh. Yaꞈ iˉ luˆ leh mvuhˇ-euˬ miˇ hk'aˬ-anˉ uˉ lawˇ-eu yawˇ hui yawˇ mawˇ htiꞈ g'aꞈ jawˇ-eu meh. Aˬ yawˬ aˬ buˇ htiꞈ buˇ jawˇ-eu meh. Htiꞈ nawˉ-aˬ, aˬ buˇ hk'oˆ buˇ naˇ laˇ-awˬ shiˉ-euˬ meh. Ehˉ hk'awꞈ Yeˍsuˆ neh hpaˇ laˇ dehꞈ nehˬ-euˬ meh. Yeˍsuˆ-aˬ, dehꞈ-eu saˍ laˇ biˬ-euˬ g'aꞈ meh. Yeˍsuˆ htiꞈ g'aꞈ tehꞈ Miˬ yehˇ-euˬ zaˍ maˇ piˍ-awˬ, aˬ yawˬ tehꞈ miˇ tsaˍ hui-anˉ hk'a k'oꞈ-eu g'aꞈ piˍ-eu meh leh, tcuhˉ haˍ hk'oˆ deuˬ jaw-eu meh. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Ngaˇ g'oꞈ dehꞈ laˇ-eu jeˬ hawˇ-eu dehꞈ-eu saˍ laˇ piˍ-eu ma. Ngaˬ-euˬ laꞈ hk'oˆ jawˇ-awˬ, ngaˬ-anˉ hk'aˇ jaw-eu tcuhˉ haˍ htiꞈ jawˇ-e maˍ yaˇ shiˉ-a. Yeˍsuˆ shaˍ zanˍ mvuhˇ-euˬ. Uˍ duˇ htawnˍ zanˇ suhˉ k'oꞈ hpaw aˬ yuˬ aˬ chu geuꞈ luˬ-eu deuˬ hawˇ-eu hpiˇ ma deuˬ Yeˍsuˆ-anˉ myaꞈ na-awˬ, aˬ yawˬ-anˉ shehˍ-eu leh nawˬ jawˬ luˬ-eu meh. Htiꞈ miˉ-aˬ, aˬ yawˬ maꞈ Yeˍsuˆ-anˉ nyehˬ-euˬ meh. Yehˇ deuˬ Yeˍsuˆ-anˉ myaꞈ nuˇ kaꞈ hkanˍ-awˬ, naˍ g'a naˍ g'a-ehˉ diˬ-euˬ meh. Yeˍsuˆ-anˉ yanˬ caꞈ neh diˬ-euˬ g'aˇ tuˬ, Sanˍ hpaˍ Hpiˇlaꞈ neh dawˬ biˬ-euˬ meh. Aˉ zehˬ biˇ diˬ tzuhˉ-euˬ miˇ neh g'aw mawˇ mawˇ law ni shiˍ tehꞈ pyeunˍ jiˇ-awˬ, tcuhˉ haˍ aˉ g'aꞈ maˍ hk'aw duˬ laˇ-a. Yeˍsuˆ Iˍbaˆ maꞈ awˇ-aˬ, aˬ yawˬ hk'oˆ naˆ na-ehˉ yaˇ naˇ yaˇ gawˇ-euˬ hk'oˆ-aˬ, aˬ duiˬ-anˉ Iˍbaˆ biˇ bvuhꞈ iˉ-eu g'aˇ tuˬ meh. Iˍbaˆ aˉ hpoeˬ lawˇ-eu shehˇ-eu. Aˉ saˍ saˍ laˇ ngeh miˇ hk'anˍ zaˍ deuˬ aˉ zehˬ hk'aˬ g'a-eu miˇ neh, Yeˍsuˆ-anˉ shehˍ-eu g'aˇ tuˬ Sanˍ hpaˍ Hpiˇlaꞈ neh daˇ cehˇ nehˬ-euˬ meh. Yeˍruˆsaˍlehnˍ meuꞈ laꞈ nyiˇ jaˇ-eu Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ leh hkuˇ-eu jawˇ duˬ-anˉ, Yeˍsuˆ-anˉ laꞈ yaꞈ hk'oˆ taˆ taˍ shehˍ-euˬ meh. Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ leh ehˉ-eu dawˬ tcuhˍ-aˬ, uˍ duˬ hk'oˍ leh hkuˇ-eu jawˇ duˬ meh. Yeˍsuˆ-aˬ, aˬ diˉ aˬ maˇ hk'a k'oꞈ-eu g'aꞈ meh. Aˬ duiˬ Iˍbaˆ bvuhꞈ ni aˬ duiˬ-euˬ danˇ zaˇ aˬ yawˬ g'aw mawˇ lawˇ nehˬ-euˬ meh. Shiˍ lawˇ-eu jeˬ maˍ jaˇ naˇ, Iˍbaˆ hpehꞈ nehˬ-eu jeˬ maˍ jaˇ. Aˬ duiˬ-euˬ Iˍbaˆ hpi tcuh-eu g'aˇ tuˬ, Yeˍsuˆ-euˬ meuꞈ-eu shawˇ-eu shiˍ beˬ yoˇ le-euˬ meh. G'oꞈ dehꞈ laˇ-euˬ. Yeˍsuˆ laꞈ yaꞈ hk'oˆ taˆ saˍ g'awˇ ceh-awˬ, aˬ yawˬ g'aw mawˇ luˬ byuˇ lo hk'anˬ laꞈ hk'oˆ paˍ hpawnˬ meh. Ehˉ k'awꞈ suhˍ naw byan laˇ ngeh aˬ yawˬ hpaˇ g'oˍ dehꞈ laˇ-oˬ meh. Jawˇ naw uiˍ shawˍ hpaw g'oˍ dehꞈ laˇ-oˬ meh. Hk'e naˇ, aˬ yawˬ zaˬ lanˇ tuˬ jawˇ gaˇ aˬ yawˬ oe doˆ-oˬ meh. Ehˉ k'awꞈ zaˬ lanˇ tuˬ aˬ yawˬ-anˇ gu-oˬ meh. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Htaꞈ gu, ngaˇ ma. Ngaˬ hui aˬ hkuiˉ aˬ laˬ-anˇ suh haw laˇ sheˍ. Ngaˇ shaꞈ shiˉ yawˇ suhˉ maˬ ngeuˇ. Maˇ maˇ nyi geh-eu gaˇ ma. Yeˍsuˆ g'oˍ dehꞈ laˇ g'aˬ-awˬ, uiˍ tsuhˇ naw ehˉ g'aˬ nyi tcuhˇ haˍ g'awˬ myaˇ g'aˬ-anˇ aˬ yawˬ g'aw mawˇ mehˍ nehˬ-oˬ meh. Aˬ yawˬ aˬ diˉ aˬ maˇ g'oˍ dehꞈ laˇ-euˬ gaˇ k'aw, shaˉ hkiˉ g'awˬ myaˇ jeˬ mehˍ nehˬ-oˬ meh. Yeˍsuˆ ehˉ-eu, Ngaˇ gaˇ ma ma. Yawˇ htaꞈ yawˇ dawˇ jeˬ k'awꞈ ngeuˇ ma. Saˍ laˉ dehꞈ-eu jeˬ k'awꞈ ngeuˇ ma. Ngaˬ-anˇ maˬ ve naˇ, tcuhˇ haˍ htiꞈ g'aˬ mvuhˬ hk'oˆ taˆ maˍ liꞈ keu nyi-a. Aˬ yawˬ hpaˇ ehˉ-eu, Ngaˇ dehꞈ-eu miˇ neh nawˬ maˬ k'awꞈ yaˇ dehꞈ tehꞈ-a. Yeˍsuˆ g'oˍ dehꞈ laˇ g'aˬ-awˬ, uiˍ tsuhˇ naw byan laˇ ngeh aˬ yawˬ zaˬ lanˇ tuˬ-anˇ shuˍ-awˬ, meuˬ meuˬ tcuhˉ yaˇ-eu gawˬ jawˬ htiꞈ jawˬ hk'oˆ taˆ daꞈ leˇ-oˬ meh. Yeˍsuˆ aˬ yawˬ maˬ-anˇ ehˉ nehˬ-euˬ, Miˇ htaꞈ deu nyi iˉ-awˬ, tcuhˇ haˍ zaˬ dawˬ taw loꞈ-anˇ la hk'a chehˇ-eu guiˬ lan dawˬ mehˍ nehˬ iˉ-awˬ, jan-eu tcuhˇ haˍ tuˬ iˍ baˆ laꞈ hk'oˆ hk'a k'oꞈ nehˬ-eu jeˬ-anˇ za tehꞈ-a. Ehˉ k'awꞈ maˍ jan-eu tcuhˇ haˍ tuˬ yaˇ hk'aˬ daˇ gaˇ yaˇ daꞈ-awˬ, miˬ yehˇ aˬ yawˬ maˬ-anˇ hk'e nehˬ hk'a nehˬ tehꞈ-a. Hk'oˆ loꞈ-ehˉ ehˉ g'aˬ ngeh aˬ yawˬ-anˇ mvuhˬ hk'oˆ taˆ chiꞈ daꞈ k'oˍ le-awˬ, mvuhˬ duˇ yawˇ hk'aˬ-anˇ le byo geh le-oˬ meh. Miˇ htaꞈ hui aˉ shaˍ shaˍ-eu. Iˉ naˉ Yeˍsuˆ mvuhˬ hk'oˆ taˆ miˬ yehˇ-euˬ aˬ maˇ hpaw nuˇ loˬ meh. Ehˉ k'awꞈ g'awˬ myaˇ maˬ geh baoˬ yaw shehˍ hk'aˬ sehˉ htiꞈ byan nyi anˇ-eu laꞈ hk'oˆ, mvuhˬ taˇ g'a hk'ehˉ g'awˬ myaˇ nyi shuˍ-awˬ, miˇ htaꞈ hk'oˆ taˆ hpaˇ zaꞈ hk'a le tehꞈ-a. Miˇ htaꞈ zaˬ dawˬ taw loꞈ aˬ yawˬ-anˇ mawˇ chaw ngeuˇ ngeuˇ tehꞈ-a. Hk'oˆ-aˬ, miˇ htaꞈ hui aˉ shaˍ shaˍ-eu aˉ naw meh. Aˉ naw hk'oˆ naw aˬ myaw keu le-eu gaˇ k'aw htiꞈ g'aˇ maˍ shiˍ nyi-a. Miˬ yehˇ htiꞈ g'aˇ tehꞈ shiˍ nyi-a-oˬ meh. Suhˉ hk'oꞈ oe-eu loꞈ-ehˉ, jaˇ hpyuˬ nyi keu le tehꞈ-a. Tcuhˇ haˍ g'awˬ myaˇ nyi maˍ noeˬ maˍ tuˬ-ehˉ iˍ baˆ mvuhˇ mvuhˇ-ehˉ jawˇ loˬ ngeh, jaˇ hpyuˬ nyi keu le-awˬ, zuhˬ leˇ jiˇ tehꞈ-a. Aˉ naw hk'oˆ naw, naˉ ma ba la aˬ guiˉ dawˬ taw loꞈ gu laˇ hpaˍ-ehˉ hteˇ shaˉ maˇ laˇ-awˬ, yawˇ k'aꞈ jiˇ tehꞈ-a. Miˇ htaꞈ hk'oˆ taˆ haˉ jaˇ-eu jeˬ dawˬ taw loꞈ miˬ dzaˬ pui tcuh jiˇ tehꞈ-a. Yaˇ hk'aˬ daˇ-eu. Aˉ shaˍ shaˍ-eu aˉ naw Yeˍsuˆ miˇ htaꞈ hk'oˆ taˆ yaˇ hk'aˬ daˇ le tehꞈ-a. Dehꞈ loꞈ-eu tcuhˇ haˍ deuˬ maˍ ehˉ, shiˉ tzuhˇ-eu tcuhˇ haˍ deuˬ maˍ ehˉ, dawˬ taw loꞈ aˬ yawˬ yaˇ hk'aˬ daˇ gaˇ tzuhˬ dzaˬ nuˇ mawˬ-eu mehˍ shiˍ yaˇ yawˬ liˇ tehꞈ-a. Suhˉ meuˍ iˉ shaˍ hawˇ-eu huiˍ zaˬ nyiˇ zaˬ maˍ seˇ nyi dawˬ taw loꞈ-anˇ Yeˍsuˆ yaˇ hk'aˬ daˇ tehꞈ-a. Uˬ duˬ htawnˍ-eu zanˇ suhˉ k'oˍ neh maˍ ehˉ, baoˬ neh maˍ ehˉ, aˬ geu jeˬ neh maˍ hkanˍ, hui ngeh po jawˇ yaˇ hk'aˬ daˇ nehˬ-eu jeˬ-anˇ lawˬ iˉ nyi maˍ janˇ nehˬ nyi-a. Tcuhˇ haˍ zaˬ neh hk'aˇ mvuhˇ htaꞈ-eu yaw meuˍ yaw deˇ dawˬ taw loꞈ hawˇ-eu hk'aˇ laˇ zaꞈ htaꞈ-eu yaw jeˬ na loꞈ miˬ yehˇ-eu mehˍ shiˍ yuˇ doˆ laˬ-awˬ, yaˇ hk'aˬ biˇ daˇ tehꞈ-a. Tcuhˇ haˍ yawˬ g'aˬ na loꞈ-anˇ yawˬ ha neh hk'aˇ mvuhˇ htaꞈ-eu loꞈ-ehˉ geuˇ nyi tsuhˇ k'oˍ nehˬ tehꞈ-a. Shiˍ buiˇ law ma. Shiˍ buiˇ law ma. Nehˬ Saˍtanˍ hawˇ-eu aˬ yawˬ-eu tcuhˇ haˍ deuˬ-anˇ mvuhˇ maˍ maˍ byaˇ yaˇ ziˉ hk'ehꞈ nehˬ-eu g'aˇ duˬ lehˬ mvuhˇ htaꞈ-eu jawˇ duˬ meh. Mvuhˇ maˍ maˍ byaˇ yaˇ ziˉ miˬ dzaˬ doꞈ luˬ-eu law meh. Aˬ chawˬ ehˉ laˇ gaˇ gu-eu miˇ neh Yeˍsuˆ-anˇ maˍ janˇ peuˬ-eu, nuˇ ma baˬ-eu tcuhˇ haˍ, nuˇ ma laꞈ hk'oˆ keu nyi Yeˍsuˆ-anˇ maˍ ha geuˬ-eu maˍ janˇ-eu tcuhˇ haˍ, aˬ chawˬ-anˇ shehˍ-eu tcuhˇ haˍ, hk'aˬ miˬ shu-eu tcuhˇ haˍ, maˇ loˍ jaˇ mawˇ ve-eu tcuhˇ haˍ, htawnˍ hpawnˬ aˬ ma mawˇ hkawˉ uˬ duˬ htawnˍ-eu tcuhˇ haˍ, jaˇ miꞈ miꞈ-eu tcuhˇ haˍ, hui loꞈ-ehˉ geh-eu tcuhˇ haˍ dawˬ taw loꞈ shiˍ buiˇ law ma laꞈ hk'oˆ biˇ biˬ anˇ tehꞈ-a. Aˬ yawˇ maˬ mvuhˇ maˍ maˍ byaˇ yaˇ ziˉ hk'oˆ gaˇ yaˇ shaˍ yaˇ zanˍ tehꞈ-a. Hk'oˆ-aˬ, nyi po tiꞈ po shiˉ-eu jeˬ meh. Mvuhˇ taˇ miˇ hk'awnˍ miˬ yehˇ-anˇ gaˬ-eu tcuhˇ haˍ deuˬ g'aˇ duˬ miˬ yehˇ neh lehˬ mvuhˇ htaꞈ-eu jeˬ-anˇ myaˇ nuˇ neh maˍ yaˇ mawˇ haw-ehˉ, naˍ bawˇ neh maˍ gaˬ haw-eu uˉ taꞈ, nuˇ ma neh k'awꞈ maˍ noeˬ do chaweh-a. Miˬ yehˇ neh lehˬ mvuhˇ htaꞈ-eu mvuhˇ taˇ miˇ hk'awnˍ jaˇ-eu meh. Hk'oˆ gaˇ miˬ yehˇ aˬ yawˬ maˬ neh jawˇ shiˉ-eu naˇ-eu jeˬ hawˇ-eu mvuhˇ-eu jeˬ maˍ hpaˇ baw meh. Miˇ htaꞈ hk'oˆ taˆ dehꞈ ngeh Yeˍsuˆ-anˇ jan-awˬ, Yeˍsuˆ-oˬ shiˍ neh iˍ baˆ biˇ tcuhˍ shawˉ-euˬ tcuhˇ haˍ tuˬ tehꞈ, mvuhˇ hk'oˆ taˆ miˇ hk'awnˍ laꞈ hk'oˆ yaꞈ u le-euˬ meh. Yeˍsuˆ ehˉ-eu laꞈ hk'a chehˇ duiˬ duiˬ-awˬ, aˬ jeˬ miˇ neh ehˉ naˇ, nawˬ maꞈ g'aˇ duˬ mvuhˇ hk'oˆ taˆ lehˬ mvuhˇ htaꞈ-eu laꞈ shawnˍ huiˍ duiˬ duiˬ meh. Aˬmenˍ.